Trzeba pojechać do Chorzowa. Nie! O Jezu. Wyobraźcie sobie, kochani, że tam też dalej, tam też jest jakieś życie. Bracia Ślązacy zza kordonu, żyjecie tam jakoś. To już nawet nie jest śmieszne. Ale patrzcie, jaki tu jest piękny, zrobiony nowy przystanek autobusowo-tramwajowy. Proszę, perony, trawka, winda, przejście podziemne, nówka sztuka, jeszcze nie wychodzone, nie wyśmigane, jeszcze plomby niepozrywane. Tu jeszcze ludzka stopka nawet nie stanęła. Wonio nowizną. Tylko jeden mały problem, że w momencie, kiedy estakady nie ma, to w zasadzie to wszystko jest niepotrzebne. No nic, to jakoś to będzie. No, nie wiem co prawda jeszcze jak. Zdaje mi się, nikt tutaj nie wie. Zawsze jakoś tam to jest, nie? Ta okolica w ogóle teraz jest potrójnie smutna, bo nie dość, że tu jest odcięcie od świata, to obok jest dawna hala targowa, posti, palarnia kawy, jak kto woli, która jest po prostu obiektem, na którym popełniono zbrodnię. Jedyny plus to taki, że nie wyburzono go, ale to co zrobiono z chyba największą i najładniejszą halą targową na Górnym Śląsku, która nie ustępowałaby halom jakiś tam, nie wiem, koszykom w Warszawie albo halom targowym we Wrocławiu. Zbrodnia architektoniczna. I mało tego, mamy tutaj resztki chorzowskich zakładów mięsnych, rzeźni niegdyś potężnej. Ktoś to miał z tego robić jakieś osiedle chyba. Już tu położono jakieś rusztowanie, ale to rusztowanie już tak stoi, przyrosło chyba do tych ruin. No a jak wygląda reszta? Możemy zajrzeć. No nie za wesoło. Nie wiem, czy te dwa biedne, styrane życiem budynki doczekają jeszcze jakiegoś lepszego czasu. A tu kiedyś, nie uwierzycie, ale ten blaszany barak to był kiedyś przepiękny dworzec. Nie chcę tak wyjść, że to tylko narzekam, ale no jakoś tak w tej okolicy, no niestety czasy powojenne i nowożytność no nie przyniosła nic dobrego. Ale poczta jest piękna. Poczta jest top. 891,92 kule bele. Ale to byli czasy, kurde, by się tak człowiek cofnął. Ale tak na 2-3 dni max. Bez neta to nie idzie. Ja tu przyjechałem na mały zakup do Gryfnie, które jakoś tu spod estakady ewakuowało się na tak zwaną Wolkę, czyli ulicę Wolności, tam w lewo. Idę zobaczyć, jak tam żyją. A też przy okazji zerknę, co tu na rynku. No, cisza, spokój. Ludzie siedzą, woda się leje. A ja przyjechałem tutaj nagrać jeden fenomen. Otóż na urzędzie w Chorzowie pojawiły się tabliczki w języku śląskim, co już nie jest taką nowością, bo takie tabliczki też wcześniej mieliśmy m.in. w Bytomiu. Co prawda ich pisownia w alfabecie Sztojera, nie wiem czemu ktoś się na to zdecydował, pozostawia dużo do życzenia. Czy one są po prostu zrobione z błędami, no ale chcieli dobrze. Takie są też chyba w Radzionkowie, coś takiego pojawiło się w Siemianowicach albo w Świętochłowicach, wybaczcie jak się mylę. I też dosłownie 3 czy 4 dni temu na urzędzie miejskim pojawiły się tutaj. Powiedziałby normalny człowiek, fajne. Jak już nie ma ten śląsko-gotka tego statusu języka, jak na przykład kaszubski, to fajne chociaż to, tak? Jakieś pielęgnowanie lokalnej kultury, czegoś swojego własnego, unikatowego, unikalnego. Jeżeli ktoś nie jest tutejszy, ktoś nie jest Ślązakiem, to po prostu jakaś taka fajna ciekawostka, tak, do zobaczenia. Ale wystarczy zerknąć na Twittera, żeby dowiedzieć się, że jak to? W Polsce takie coś? Panie, tu jest Polska, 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 Polska. Tu jest język urzędowy polski, a nie jakieś nie wiadomo co. Że jak to tak, że po co to, a komu to potrzebne, a za czyje to pieniądze, a pewnie niemieckie. Niemcy, panie, to Niemcy rozbijają Rzeczypospolitą. 3 tabulkami na urzędzie w Chorzowie. Można mieć zastrzeżenia do funkcjonowania państwa polskiego i jego instytucji i do wielu jego aspektów, ale nie ceniłbym Polski aż tak nisko,
żeby bać się, że kilka tabliczek po śląsku ją rozbiją. Nie bałbym się też zbytnio, że jak ktoś przybije tabliczkę ze śląskim napisem na jakiejś instytucji, to na drugi dzień nagle tutaj wjedzie Bundeswehra i zacznie wieszać flagi niemieckie na instytucjach publicznych. Wiadomo jakie flagi. Nie wiem czemu w dalszym ciągu w XXI wieku przy takim obiegu informacyjnym jaki jest, jakieś takie działania, na które ja patrzę pozytywnie oczywiście bardzo, nie tylko jako Ślązak, patriota regionalny przecież, człowiek o jakichś takich zainteresowaniach też trochę etnograficznych, lingwistycznych, ja na to patrzę bardzo pozytywnie. Przecież nikt nikomu nie broni na przykład w lokalnych u siebie dialektach, czy gwarach, czy jakichś narzeczach, czy językach mniejszościowych, regionalnych robić sobie tabliczek, nie wiem. No na Kaszubach są bardzo popularne, ale nie wiem, mnie by to nie gorszyło, jakby tabliczki w jakimś regionalnym narzeczu były i na Podlasiu, czy w Wielkopolsce, w Uchtawiary, tej, czy jakichś tam innych, mniej lub bardziej skodyfikowanych i uznanych mowach ludzi. A już abstrahując od tego, że według mnie to jest po prostu fajne, ciekawe i oryginalne, to ja też to widzę jako w pewnym stopniu troszkę zadośćuczynienie takie w stosunku zwłaszcza do jakichś starszych ludzi, którzy na przykład z domu rodzinnego wynieśli tylko i wyłącznie śląszczyznę, za co potem w szkole, w polskiej szkole byli nierzadko prześladowani od napływowych nauczycieli, czasem nawet bici. A bardziej tragiczny paradoks tego wydarzenia jest, że na przykład rodzice tych ludzi za odezwanie się po śląsku mogli być bici i prześladowani w szkole niemieckiej. Zwłaszcza na przykład za Adolfa, albo ich dawniejsi przodkowie jeszcze gdzieś wcześniej w szkole za Bismarcka. I fakt, że ta mowa ojczysta, którą ludzie się tutaj na tych terenach gdzieś od wieków posługują, że wreszcie się nie trzeba jej wstydzić i nie jest się za nią gnębiony od jednego państwa czy drugiego i takiego systemu czy innego systemu, widzę to jako jakiś taki objaw takiej normalności wreszcie, tak? I tego, że ludzie mogą wreszcie pełnoprawnie czuć się sobą, Ślązakami, godać po naszemu, po śląsku, nikt ich za to nie będzie dręczył, ale widzę po internecie i po opinii ludzi, głównie spoza tutaj naszej krainy, że jednak nie może być. Ja bym polecał trochę wyluzować i zająć się czymś innym, może ważniejszym, bardziej pożytecznym. Oczywiście pojawiły się też głosy, że wieszane są tabliczki po śląsku, a w tym momencie w Chorzowie estakada zamknięta, nie wiadomo co dalej, stadionu nie ma i tak dalej. No, zasmucę was, ale wtedy dam sobie głowę uciąć, że za koszt tej tabliczki nie wyremontowałby estakady. Ani nie postawił stadionu, ani nie zrobił obwodnicy, ani nie wyremontował kamienic, ani nie zrobił nic innego. I to tyle ode mnie. W sumie tak chciałem tylko jakieś swoje 3 słowa a propos tego wydarzenia tutaj dołożyć, bo po prostu jak się to godo po śląsku rozwalo mi pysk za każdym razem, kiedy przy okazji czegoś takiego robi się ta sraka w necie. By the way, jak podszedłem bliżej, to zauważyłem taki jeden detal, że obok orła białego na czerwonej tarczy, kiedy powieszono te napisy, wisiał jeszcze nasz złoty orzeł na tarczy niebieskiej, tak? Piastowski, górnośląski orzeł i widzę, że ta tabulka z nim już się straciła. Z nią stało? Nie wiem, mam nadzieję, że to nie jest jakaś polityczna sprawa, tylko nie wiem, odpad albo ktoś go wziął do renowacji albo coś takiego, no chyba, że były jakieś przepisy, które temu zabraniały i że to tylko tyle. No chyba, że orzełek górnośląski też rozbija państwo polskie. A na wolności co? Tłumów nie ma. Próbuję sobie dzisiaj trochę egzotyki. Dojechać z Chorzowa do Bytomia pociągiem. Mam już 30 lat. Jestem już prawie dorosły. Trzeba w życiu robić jakieś nowe rzeczy, poznawać świat, przekraczać granice. To dzisiaj skok na głęboką wodę, coś trochę bardziej ekstremalnego. Podróż z Chorzowa do Bytomia pociągiem. Ależ jestem podekscytowany. Ła! Źle wsiadłem. Zamiast pojechać tam na Bytom, wsiadłem do pociągu, który jedzie w przeciwną stronę. Bo na tabulce też miał napisane Bytom, tylko że on przyjechał z Bytomia. Następny stąd w kierunku na Bytom jedzie za godzinę. Także podróżowanie kolejami śląskimi z Chorzowa na Bytom bardzo mi się podoba.
Teraz tylko trzeba wrócić tam, gdzie zacząłem i piechty walcować jednak na tramwaj albo autobus. Dziękuję Wam za uwagę. Uważajcie na siebie.